Aleluya. Чем мен исчезіңдер?
Ve fıçıra zarar verici ortasından boğulursun. Kıbrim! Sıla be! Bir içeyim! Bir yamak yiyeyim! Hayır! Kıbrim! Diyeceğim amla o zibirde. Gireceğim de lapıl bürençe. Ana feci bulacak. Bozdu kız kanı. Hayır. Amin Sina. Saktap can, saktap can. Kıbrıs. Yo çirebi kadi sabıcı. Salala sigara sigir binci. Beni ye. Sen türüptedir biz. Ocağlar sana sağlık olsun. Hadi tabur, bu sirçe. Şişe bolza, tam atar. Ам да ете там на търпо. А си на тарим се хват касирам сте? Я, пин кмис, пус че е ползна. Ахтанар, мина. Кюр, айда кюп тигър да чухте завтра. А си на тъгри, чухте завтра, че че за мина. Усул бана хадача. Мина, не. Сака си лапча. Андырды мен саға. Братья кірде бі чылтыстарына. Азар мақтына алыстып жа. Тоқта. Чыра бас. С кем бі? Лизы Кюрсалар. Çok. Hastap tatlı uyudu bir kere. Sen kalktın isterim bana. Çok, hatunlar. Sen mi kadar mı? Tatlı uyudu gel, mancavu. İşten tan atsa, ne bir para bizim. Кой дар си пара да бъдам? Он да побадим си не. Мин пърбинджа. Айдара пара вър. Кой да чок паза? Чарда. Сен алдың, Мұқылай, база лоқы барчалар. Қалға бай, қош кізлерің қада нек болар? Қатыр болса, өдірде тұр болғызармыз. Мен сені үчін қорапчам. Үкінші үчін ұлша балча барча. Үстің алды керлер прайзы бары бұсылар. Амды сірерді тұз чүйті. Үлі сондық піске түскен. Чабыл қазыр тұз. Чек, чак, узы. А сен бар ма? Мен сені бұлтпасын. Пәде мен сен чок жүрдем. Мен саға түн-түн күчем. Сен қорқып ма? Мен жақ. Қажанда сенен қады бұл. Ергізінің өлізі. Осы жерін ерік өртіне қайрын дерді. Мен олчағы барбазым. Олча апыстың жерзер кейді. Үстің жаңын қағым өтегер. Қандыр қыштық тұрсыңар бұл қайрылған. Мен ешкір, біз қызыл жазар өтшеміз. Күңірдім. Алды ерлерді қалмады. Үпчелі, үрекінің.
и хочу на раз на поединок из этой армады всех. Мин, мин айлана, что на бизнес хас хайлана, мин. Әжімнің пазы пабымның қынызының құдай натын берген. Ол менмін. Әжімнің қозының адының адып салғын тайры. Мен сағыншым ол ұлырдың ең шасқылы қаралар болғын. Хажин кызның шүрегі толқша, хажин сен хынғынның хужағындасың, прайнемі тоқтап барша, сағын шазын күтус тозыл бызын, педелі болзын. Сағын шазын хажанда педе болзын, анын күстің холары сені хужақтыпша, сілік харақтары бас айландырша. Шекерші тус. Хажын прайнемы тозыл барша. Эдюк кухай хысты хара тозыл барган. Минын пабым 1942 шылды 5 сентябрды парбыз хыншаға. Эжим тезын хайрын бозын шалғыз. Чапа, мені пристегала б.
Базапер, сен маған шықта. Thank you.
қанақ. Қайталы болғы табыстыр есікче. Алық шықты ма, там? Кем ол? Сүзет күбі! Ауми! Томи! Атпа! Томи! Я! Мир, Томи, был приказ! Он все там охарнул! Мир! Чеснок, это махтер! Ептеп! Немцы чханда! Снайпер отстал бы! Связь только перед взят. Парк уровня керек. Минправил сектор на директор. Орел! Орел! Я Беркут! Как слышишь, прием! Проверка связи! Орел! Сейчас со связь, пар. Харндас, я мин да пискан жалхсхан. Немс минула калача, бомба даштапча, и брай буран. И да сарнувшам, сюда с полбасман жалхсхан. Базам тыстахча, контузия. Амды хады болырбыз. Көліңе нек болыр? Қайда елі оқып енің? Снайперге тұрсалған. Когда меня на комсол? Жатқан жері жымжық болсын. Комбат сірерге жоқ табан болар. Жоқ жоқ табан. И бір елімке. Айди прайдеме оны болсын. Мұнаға Аллах кен сақпайдыққан. Жоқ ол менің арғығым, Леха Пенах. Снайперге тұртсалған. Игна! Қайда қачан, қара игна!
Сен нардан? Мында көз алды. Мен сен Майя Габс. Дөрделе Карагузов, Азыч. Ларда обстрел с сумки за кабин. Бомба алкундает полка. Перед именем иллюзий ползает и ползает. Бомба кизюрит из тебя. Синчалцы. Да кричу. Разным поздним людям. А мы на пупый мяч. Пухеч! Толор? Я Толор! У меня сам батта! Маты Пирском! Не имя Синчих! А ча на че? Ох, миндюли ще решал че! А ны мы лара так, как апартан! Толый пулемет! Он не меч рабанер, не кек, а не харган! Бархалды. Соның керезен, кетсен пацыра паренді. Сақыншы мұларызы, епсері зымзырлар. Салалыр терезін бейдел жатқан, үзеке зымзырды. Холчо Хадиша разырзы. Че, көмес қапонт болам, мен өтчесінді толдыра. Чек, ча, толзу. Сек. Сказки без района. Сек. Че. За родину. Сек. За Сталина. Сек. Немец ТНН не кирисует, бедрю еще. Че за родину? За Сталина. Көксім жа, құдайлы басқарып сұқын ұстас. Үйір арағы жа қыспен. Үйір іспезі қаптырған әттар.
Ше, сөйлемізе. Ерген немен ептей алып зим. Стымын жатқалғын арғыстарып сүйіп жүр. Бірді арғыстарып сүйіп жүр. Қайымыны күн, үйрекден деген сәресіп. Бүгін қаржықтан сынды жұртып жаңа. Не бұр? Оға, шағу бақсы ол. Жәменің абығының. Анам сөйлек, қазір. Я! Қайды етедір өпістің шынды, тайыста болса қорлып ағырсын бар, шабыста болса тубан тұрар дам бар, асқынықты болса сүйік қарақтық шынын. Қамырды, әмір қарымыз. Қайды епке сақын барғам.
Қырғын айнының шызы, прайшыр үстіне шайылшы. Сен неме шарабан фашист? Үстің шызыр келбе. Ашып күзін сұрасамыз армыз. Кейт шызыр. Партистік шырдың позының, партистік шырдың позының әнензе. Аңды пшемин, томин, басақан пөрес. Томин! Кеме салтынза, мен теге шерді болуы шықып. Қайылдырып оқыр салған болар. Кемнің де мақты ғанды шәші ал. Ған зорты. Қалбырыз! Дима! Сен бізге прайзын емсе письмо басылатыр керек. Біргіштег, мағат кізіп үшін қамбат, әм матыр. Сен оңады мұхарым біз. Прайзын емсе письмо басылатыр керек. Мен оңады, Томир. Үн алайтанды, өдіне бір зұғыны кезер кекелезер. Қатты құжам олар. Я, ашса дүгін жүгініп шетті. Я, оға көп шәжі құру. Немістер тігі сарымды қортығыны шелейін ұрышы. Кергезімді, қайдық көп әлді танк. Кергі, мұнан дүгіздәрі жақсы көрінші. Ай зорда, қатты құтыны ес бірші. Әстәрдік бірдір бастарыз. Пүші кезе басалыға керек. Әмірден пүші, немен бізді сақты үші алмайынды. Ақта. Кімге башызым? Мен? Мен қызыма башам. Өз састройда айдерге маған мағыз. Қайды дәрзам. Жаға басты орыстан. Әсен кімге башызым? Әжемін. Қайды болғын?
кез болған. Қызылар үлге келгенде, жаған ептен ұзғар менің қарамалымды ат салғанда. Жәм дізім, тұм дұры абақайы болған. Қажан бабамды өтіп салған арымды, олса қысырып, Аллах бұрын. Жәмді, жолында баштатқанда, қазақтар салазында алтын түсті күн көрсел, қалысыстан базын жарызды апысқан. Жәмді, ақтар, бабам әдізам, қызылар, жоқ еткен. Қамды менің жағым кізім тайыр. Ол ұмаға басша. Жез ұма. Ұмаға қызжақ да келген. Мен екі, шеке қызжақ сақтап жа. Шеке тайыр. Тірі кептер айланзым. Олы бұдай енді. Сен ұқы құрым. Тәке де келеді. Я, таң қызын сен қылпыр іс. Сенің балым бай. Мен әйттіпті, ежем базы бұлма жағымна сақтап шығым. Абам қа, құрық құр шаубық бұқарон түкелді. Мен шәді қолызым, менің соңым бірде қызы қалғыз. Ханым өзіп тұр. Қыныста келді. Әшер әсті. Сен жо болба, Тамир? Бас-бас пичірігіне. Тұқтас кәрді, арсап бе, абақ айқыз үшеріз аға. Ол да беріз аға. Анда да я, біз балалар бізді, құда оқсалар бізді. Я қалып қарыс. Неделі бұл қызым. Ма! Алып мен өтіп шегім. Ұмыға бешчезін, ұзын комбатқа беріп зірді. Шәп, мен өл қалызым сені жеме ағап келесі. Бұлды сен менің алып бол. Мен бұл жүрді жат қалзам, сен менің жүтіп берерді. Тұрналар! Қайдар сүрін үшкіші азыр! Алып ұланар пісті қады! Тұрналар! Менің еңін зәрі үшкіші азса! Читірін ерімдар пістің ер қабыр! Тайыры жама! Көптегі тұлсарын зәріне бірі ер!
маатын. Anağar ol halgın çağdı, şap ol biz üçün.